Sindi mangoma Tima ukiyumba yumbane Alabani wakikondeshawo Ashiyawo Bandera waya semea 91.1 Bandela ya wasemuse Umegaji yawo, umangweka yawo Kabungo masya, kabila hawala yuhu Kabayele, unega 91.1 Chizukuru Jankanga PS live broadcast kuchokera Pompana pa Yao Radio Umegaji yawo, umangweka yawo Kabungo masya Ntawe nkomazi ndende 2:30 kuchokera Pompana pa Yao FM Radio Muli banje, amalawa nzanga kuna kule konsatanga bandika breaking news wetu wa yawo kumangwe twa yawo pakungomasya ngajiraga hawarayo njira jaji mwiche agenda muri banji nabayele munguse mchiyawo yuba kupika na kulini mango manetiwe kijajiyawo nikamwire agedebelese nikamwire yawo kajibele tane bani kajibele yawo kajikomolane bani kajikomole mango kuyuba jemwane kamba marire kupata ibanja tinde kwisa baliona kumarire iluni yangu niti yao liwino nikikaza iluni yangu niti yao ya Radio 91.1 tabulesana breaking news kunena kuti nkhani ya mboma la Mangochi kuti koja kwa Mbaluku lelo tikhatiri kwa Mbaluku lelo tikhatiri kwa Mbaluku mpaka mawa mpaka Ntondo osachoka kuchokera Pompana pa 91.1 nkonzo brano ndine brother Salo chizukuru cha PS kunena kuti nkhani yavuta ndi nkhani yonena kuti tikamakamba zinthu timanena kuti mmera mpoyamba nthawi zonse timayankhula zimene zopompana pa Yao FM Radio kunena kuti angobwera ndi breaking news nkhani imene yangotipeza kumene kuchokera Pompana pa Yao FM kunena kuti chisankho cha ku Mangochi sichikuhulusidwa anthu amene anayima pa chisankho pamene pa kukana kuvomereza kuti aluza nkhani yake ndi chani brother Salo mutiuza kuti pali zovuta zambiri komano ife tili pompano kuzukuta ziwiri zitatu mkhale pompo Jahile na miaka nasahile Unegaji yawo, umangweka yawo Kabungo masya, kabila hawala yuhu Kabayele, unegaji mwite Unegaji yawo, umangweka yawo Kabungo masya, kagenda mwibanji Kabayele, mungose mti yawo ndimetu kwambira Pompana pa Yao FM Radio 91.1 kunena kuti nkhani yake ndi imene kunena kuti zavuta kwambiri pano sizili bwino tikulankhula pano anthu ndithu amene anayima pa chisankho chimene chakana kuvomereza kunena kuti iwo aluza pa chisankho chimene chichi kunena kuti sizingatheke kuti iwo aluze nkhani yake ndionena kuti chisankho sichinaende bwino mboma la Mangochi mkhale pompo ndithu pamene ine brother Salo ndili Pompana kuti ndikupaseni zikuti zidali kuti chinachitika ndi chani Naita 1.1 Akata brother Sachi uchitika ndi chani wetu wa manyi Chabwino ndimetu kupangira Pompana pa Yao FM Radio 91.1 wetu ayawo vakutokomaza ngatiga wa yawo breaking news imene angotipeza kumene kuchokera Pompana kunena kuti chisankho cha mboma la Mangochi panopo sichikuhulusidwa pavute patani anthu akukana kuvomereza achipani cha DPP komanso UDF pali mavuto angapo amene achitika ndithu nkhali tizukute panopo tikupakise tikungokuuzani mwachidule kunena kuti anthu amene anayimira chisankho cha boma la Mangochi makansala akana kusayina kuti iwo aluza kamba kuti ameki aonesa kuti kuli chinyengo chimene chachitika monga mukudziwa akuti anagwirizana zoti chisankho ayamba kuvota anthu 6 o'clock kumawa komano zachisoni ameki anatsegula anayamba kuvotesa anthu 4 o'clock kumawa ndiye maripoti akutipeza kunena kuti akuti tikunachoka anthu amizina okwana 100 chakuti amene anabwera kuzavota pamalopa nthawi imene pamene 6 o'clock pamene amafika ma monitor akuti ameki atatsegula kale station yovotera mavoti ndiye kumeneku akuti ndi nkhani yomvetsa chisoni kuti box nali lonse pamapezeka kuti akusoga nda MCP zimenezo ndi zimene zapangisa kuti makansala kato kuti makandidate amene anayima pa chisankho chimenechi akane kuvomereza kuti zikutheka bwanji every box kumasokola MCP
kumangochi zoona lero mbaluku kusogola mangochi sizingatheke mkhale pompo ngaziwaji wele wakutenda wele nonengo dingamanje ana manganje benili kwata mbisa ayawo kombala manda kabana jibile moto jando walunyenye utoba tumwe uwe kia usakunangazi manja baba mwe kia udododo manja mama kupitana majilako amejamani kwa mikwele chimetu kampira mukanena kuti nkhani imene yavuta kuboma la mangochi mpaka pakati panopo nthawi pamene kuthamanga 20 minutes to 3 chisankho sichikulusidwa kamba kuti anyamata kapena kuti azipanizira ngati UDF komanso a DPP akukana kuvomereza kuti iwo alusa kamba kazovuta zina choncho pakati pano nkhani yapita ku khoti mukhale pompo pamene tikupasalani zoona zenizeni zoti chikuchitika ndi chani nkhani pano ili ku khoti ya chisankho cha kumwanza wadi anthu a meki tikamakamba kuti meki imene ilipo pano sitikuyidalira that's why timanena masuku onse kunena kuti meki imene ili panopo siyoyenera kuti zapange chisankho ndikufuna kuyankhula izi ndisanayifike kumapeto kwa breaking news imene ikunena kuti mwachidwenda nena kuti nkhani ili ku court kumene anthu a DPP ndi a UDF ndi ena akana kuvomereza kuti iwo waluza kamba kuti chisankho chinayenera kuti make itsegule chisankho ma station ovotera nthawi ya 6 o'clock koma nthawi imene amafika ma monitor anapeza kuti ameke atsegula kale 4 o'clock mabwalo ovotera chisankho chimene chiti anayika anthu ena amene anali amizina anakatenga IMCP ndikumavotesa chisankho chimenechi ndiye tikunena kuti anthu amene wakukana kuvomereza kuti chisankho chimene chaluza choncho sakulola kuti MCP kuwina kuboma la mangochi ndikufuna ndikuuzeni izi amalawi imene simukudziwa chinyengo cha Mex chinayambira apapa mwina mboni ndino amalawi tinakhala tikubwera pano ife ngati ayawo brother Salo komanso yawo FM kuzakuuzani kunena kuti choyambirira funso ndikufuna ndifunse kuti kodi ameki ndikufunseni kodi mukamati suspend chipani mukamasi pa suspend chimene chimayenera kuti mpange suspend chimene amalakwitsa munthu opaka suspend kapena chipani cha suspend kuchipani chokuti muchipange suspend amalakwa chani funso langa limene lolo ndi chifukwa chiyani tikufunsa funso limeneli tikuti inu ameki funso kuti kupita kwa ameki kodi chimene mumachipangira chipani suspend cholakwa chake chimakhala chani what is the problem kuti muipange suspend chipani kapena munthu kuti asayime pa masankho kapena chipani kuti chisayime pa masankho chimene amalakwitsa munthuyo ndi chani kodi mmafuna kuti candidate yo aoneke ndi mavoti ali manja funso lathu malamulo ano akuti bwanji chipani kuti muchipange suspend kapena munthu kuti mupange suspend kuti asayime pa chisankho mmafuna kuti candidate yo apezeke ndi mavoti mmanja kapena mthumba mwake malamulo ono akuti bwanji tikufunsa funso ili kamba konena kuti ine ngati brother Salo ndakhala ndikusatira kwambiri kumwanza ward kuna agwidwa munthu woyambirira ndi mavoti right amene anapezeka kuti munthu ananena kuti munthu anatumidwa ndi anthu a MCP munthu anamangidwa anapita ku polisi atapita ku polisi inu ameki munanena kuti nkhani imene ndi ya polisi manivesa mpaka munthu anatuka pa bail 500,000 umene kuti linawo nkhani yake chisankho chomwechi inu munakana kuti nkhani imene ndi ya polisi kachiwiriso kunagwidwa munthu amene anali ndi mavoti amene amachoka chakuphiri uko manivesa inunso ameki munanena kuti nkhani imene ndi ya polisi inu sikukhuzana kachitatunso kunapezekanso kuti inu munthuso anthu ena akugwidwa ndi mavoti ambirimbiri oti azikavota mizina inunso amene kuenda kuti nkhani imene ndi ya polisi kodi kuyipa ka suspend munthu wake mmodzi yemwe ya MCP yo milandu yonseyi imakhuza ku MCP onsewa amaulula onsewa ife tikuchokera muzi wakuti anatipasa ndalama akuti tikuzadule maucheni zovotera kuno inu kukuuzani nkhani chemmanena kuti nkhani imene ndi ya polisi kodi inu chotani ndi chani agalu inu I want to talk to you inu agalu inu yombuzi inu chotani ndi chani amalawi ndikufuna mudzuke nkhani iyi ngakhala president aponeka ndo amalankhula nthawi zonse tikunena kuti wampapando wapa Mex tikundalira achoke ndiponso nkhani iyi ifunika kuti iyambire pompano masankho asanafike amalawi ndikufuna ndikupempheni kwina kuti konse kumene muli amene akulonyanganira Mex panopo kuvuta osavuta sakuyenda kuti azayang'anire Mex ya 2025 chifukwa apangisa nkhondo anthu kuti aphane chifukwa zimene zikuchitika apapasi kwa mbaluka anthu akhoza kukhapana ndi chifukwa chiyani Mex ikuyambisa nkhondo yadya ndalama ku MCP that's why tikunena kuti amalawi tithandizane kuchokera pompano pa yawo FM radio iyi ndi breaking news nkhani imene ndithu yangotipeza kumene kunena kuti sizili bwino kumangochi kwa mbaluka chisankho sichikulusidwa ndithu chisankho sichikulusidwa pali zovuta zina bandera wa yasemuse pete
91.1 ndiyo wireless yako chokela pompano pa Yawe FM radio. Breaking news nkhani imene yango tipeza kumene kuti chisango cha mboma la mango chizikulusidwa mpaka atalongosola mafuta amene apezeka ndi chifukwa chiyani meki imatsegula 4 o'clock kumawa pa station ovotera mavoti pamene mgwirizana naye nkhana kuti 4 o'clock 6 o'clock azatsegula ndi chifukwa chiyani box lina lilonse pamapezeka kuti MCP kutsogola zingatheke amalawi muweruzo ndinu komanso tikunena kuti nkhani ili ku court kuchokera kwa ine brother Sal na kuti funso ndapita kwa ameki ndi chifukwa chiyani ndi milandu iti imene mayipasa suspend chifukwa candidate wa MCP milandu tinayo kwana 4 imene anthu anagwidwa ena mpaka kupita kukagona ku polisi ndi kutuluka pa belo munthu wake yemweyo osampasa suspend bwanji meki iye naitibulidwe ameki ayi natibulidwe anthu akambalu kumusalole osalola anthu akambalu kuti MCP akubereni mukuoda mkuvuta osavuta ndalama zomwaluza basi koma ife chisankho chimene chakambaluku kufuna osafuna sizingatheke kuvukwina MCP sizingatheke anthu oyankhula otukana onyoza koma sizoona kuti anthu akambaluku akumwanza wadi angavoteledi MCP never sizingatheke ngakhale anthu akugona ndi njala akhala peka ufa akhala peka ndalama koma sizingatheke tikufuna chisankho chiyende bwino chisankho chikuyena chipangidwe so chiyambireso pansi tione kuti chisankho chikuyenda bwanji kufuna osafuna amalawi salola anthu akambaluku sakulola chilichonse kuti inuyo MCP mulamulire kumwanza wadi chifukwa ndinu palibe chanzeru chimene mungalamulire kumwanza wadi chimene mwapanga kuti anthu angakuvoteleni ngakhale mupereke ufa bwanji koma tikunena kuti ife ngatakira Yawe Empire sitikulola tikupanga push nkhani imeneyi kuti mpaka ndithu zioneke sizingatheke kuti MCP iwe nokambaluku never kuononga chiyawo never ayawo sangalole zimene zozo ndiye tikuti nkhani ili ku court DPP UDF wake up nkhani iyi ndimene makama masukosa kuti DPP ndi UDF osagona tiyeni muzisatira zinthu zimene mukupanga papa zimene tikufuna milandu 3 4 yonse ndi MCP kumagwira anthu ndi makhadi kumagwira anthu ndi zovotera inu zoona chisankho chizipitirira chisankho ichi nanene chisankho chiyime anthu abera nkhani yake imene yoyo ndiye tiyamike pano chisankho chili ku court zimene zikufunika pano ndikuponyanso chisankho kachiwiri wina afune asafune MCP singalamulire kumangochi MCP singalamulire kumwanza wadi kuwina straight ayi koma muzima independent ndiye muzipita ku MCP koma also direct guys Mangochi ndi boma paloka Mangochi is another country.